hita saluhutna. Di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk, boru, bere, ibebere na marhaojahan tu Silalahi Nabolak na adong di Provinsi Banten on, secara khusus hita di Tangerang Kota. Dison, di borngin on, marsiajar ma hita muse tu piga-piga adat ni hita halak Batak, na saleleng on mungkin ndang adong pola muncul on di tonga-tonga ni halak hita Batak. Alai, ya, marnida perkembangan ni angka ianakkonta, tarlumobi di pangarantoan on, olo do terjadi mangalap boru manang perkawinan campuran, i ma na nidokna mangampu, mangain dohot mangadopsi. Tontu godang dope ra hita na so mangantusi manang boha carana laho mandalankon ulaon di na mangampu, mangain dohot mangadopsi. Alani i apala di tingki on nunga mangarade dison bidang adat dohot tarombonta, i ma Ompu Depen Sihaloho. Alani i partingkian on pinasahat ma tu bidang adat dohot tarombonta. Botima, mauliate. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Hombar tu materi naung dipasahat ni amanta penasehat nangkiningan i, i ma pangantusion, mangain, mangampu dohot mangadopsi. Andorang so masuk hita tu materi on, molo tabereng na jolo di ompunta, ndang ditanda hata mangampu, mangain dohot mangadopsi. Molo na jolo on adong padan do. Boi do taida nuaeng on, jala tarida do on di ulaon-ulaon ni angka marga-marga. Jadi na jelas parpadan on, i ma na asing marga. Nga tangkas na taboto te angka piga-piga adong marga na marpadan. Anggo ndang sala adong mar-16 marga ra hita na marpadan, ate. I do padan. On do na ditanda. Termasuk hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, marhite-hite pomparan ni ompunta si nomor tolu, Raja Parmahan, dipadanhon ompunta Tuan Sihubil tu Sapala Tua Tampuk Nabolon. I do na jolo na masa, ate. I do parpadanan. Jadi alani on leleng-leleng berkembang ma, berkembang ma, diboto ma istilah mangampu, mangain dohot mangadopsi. Asa haru tangkas taboto di dia do beda ni na tolu on. Ate amang ate, di dia do beda ni mangampu, mangain dohot mangadopsi. Jadi olo sipata hita sala mameakkon mangain ningon hape ulaon i mangadopsi. Manang ulaon i mangampu. Alani i asa tangkas taboto. Mungkin ra godang angka pendapat-pendapat taringot na tolu istilah on. Alai tabaen ma sada kesepakatan marhite-hite parjumpanganta di borngin on di lingkunganta. Tarlobi di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak na adong di Provinsi Banten on. Jadi asa tangkas ma tapaihut-ihut. Mangampu. On marharoroan sian hata ampu. Diauhon. Dijalo. Bahasa Indonesiana diterima. Ndang i do? Pada umumna on hanya holan kepentingan-kepentingan sesaat. Sesaat do on. Contoh, Molo boru, dokkon ma dipaboruhon ate. Ia, molo anak, didokkon ma dipamargahon, dipapemarga. On do istilah on ate. Jadi dia holan sesaat i do inon, pada umumna asa boi mardalan ulaon i ma paradaton adat purna manang adat na gok. Molo di na mangampu on, tangkas hubungan antara orang tua ni borua manang sibawa on tu natoras na kandung, ndang terganggu, tidak diganggu gugat, tetap seperti apa biasa ate, ndang diganggu, tetap tidak ada pemutusan hubungan antara anak dengan orang tua. Jala na diampu on tidak berhak dia menerima harta warisan, karena itu hanya sesaat. Ini bedana, hanya dia sesaat, hanya kepentingan aja, asa boi do mardalan siulaon i. I do molo mangampu. Asa tangkas taboto amang ate. Unang tadokkon mangain hape mangampu do. Nah, jadi sasintongna molo mangampu do, ndang pola sian judulna on, ndang pola mambaen surat pernyataan. Alana konteksna i adalah mangampu. Adong do sipata mambaen surat pernyataan bahwa ini kamu tidak berhak menerima harta gono gini. Sebenarnya dengan judul mangampu itu udah otomatis. Judul mangampu itu tidak perlu itu. Ndang perlu i. Alana dia tidak memutus hubungan antara si anak yang diampu dohot natuatuana dan tidak berhak atas warisan. Kepentingannya itu hanya kepentingan asa boi do mardalan adat. Boi dohonon on kepentingan sesaat ate. I do, i ma molo mangampu. Nah, molo mangain, on dibuat sian anak na asing, ndang i do. Pada umumna molo na mangain on keluarga na jonok do on. Anak ni abangna, anak ni anggina, manang na angka dongan tubuna sude ate. Nah, molo mangain on tidak memutus hubungan, tidak memutus hubungan antara orang tua kandung dengan si anak yang diain. Songon dia putus alana anak ni abangna do, anak ni anggina do, angka na mardongan tubu do. Ndang i do. Alai berhak atas warisan. On do na perlu ate. On do na perlu mambaen sada pernyataan-pernyataan dison. Molo na diain. Molo na diain. Dia tidak memutus hubungan antara orang tua dengan si anak yang diain. Alana songon dia memutus, anak ni abangna do, anak ni anggina do, angka anak ni na jonok do, ndang i do. Alai dia sudah mendapat warisan, hak warisan dan menjadi bahagian daripada keluarga itu. Jadi resmi hundung ate. I ma molo na mangain. Nah, molo mangadopsi, molo mangadopsi on, itu sebenarnya memindahkan hak dari orang tua kandung kepada orang tua yang mengadopsi, putus hubungan. Kalau bisa jangan saling kenal. Dan biasana molo mangadopsi songon on, ini sudah harus berbadan hukum melalui notaris atau melalui pengadilan. Jadi, putus hubungan antara orang tua kandung dengan si anak, dipindahkan ke orang tua yang mengadopsi, dan menjadi tanggung jawab daripada orang tua yang mengadopsi sampai dia hari tuanya, ya, menjadi anak kandung, i ma tong, yang dilegalkan secara hukum. I ma perbedaanna ate. Jadi asa boi tapeakkon angka hata-hata on, unang sala mameakkon hita. Tarsongon i ma ra na boi dipatorang hami, perlu dipatorang hami on, asa boi annon dalam implementasina manang penerapanna boi tateraphon di tonga-tonganta, tarlobi hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojahon tu Silalahi Nabolak. Ndang pola ganjang, asa hal tangkas do, asa rudasip do. Atik tung adong na hurang tangkas di panorangion nami, partingkian on dipasahat hami ma tu hamu. Boti ma. Oi, marsungkun. Oh, iya. Ya. Mauliate di siala penerangan. Ya. Molo adopsi menurut hukum, itu hukum nasional diatur dalam Kitab Undang-Undang Hukum Sosial. Berarti bukan tradisi Batak mengadopsi. Bukan. Berarti adalah tradisi melalui hukum nasional, yaitu menghilangkan garis keturunan yang asli dan masuk ke garis keturunan yang mengadopsi. Iya. Itu yang menurut apa, benar apa tidak? Iya. Terima kasih. Iya. Jadi, mauliate ma ate. Jadi, hami pe patorang bahwa mengadopsi on, ndang i do, dia memutus hubungan antara orang tua kandung, ndang i do, memindahkan kepada orang tua yang mengadopsi, dia akan menghilangkan garis keturunan menjadi keturunan, garis keturunan daripada yang mengadopsi, yang dilegalkan secara hukum nasional. Kan ini melalui pengadilan ataupun melalui notaris yang diakui oleh badan hukum, yang diakui oleh pemerintah. I ma. Jadi mauliate ma di bidang adat nami naung patorangkon arti ni na mangampu, mangait dohot mangadopsi. Jadi molo binereng na saleleng on memang hampir saru do pengertianku bereng dohot pelaksanaanna. Artina molo mangain hampir keseluruhan do, kumara binaen ma on asa songon na mangampu nangkin untuk sesaat kan. Dibaen ma on tong judulna mangain. Jala ibaen do kadang, terkadang si nomor piga ma on. Nah. Jadi boha do sebetulna memang boi terjadi songon on aturan mangampu, mangain do, ya, mangampu. Mangampu do, ibaen mangain. Songon i ma, mauliate. Jadi mauliate ma ate, marhite-hite panorangion nangkin pe nga didok hami, asa adong keseragaman pangantusionta taringot mangampu, mangain dohot mangadopsi. Ndang na mandokkon na saleleng on adong na mangulahon songon i do sala, daong. Ndang paksahonon pangantusionta tu pangantusion ni nasida. Alai molo di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, hombar tu na taulahon i, i ma konteksna, i ma goarna. Molo hanya kepentingan sesaat do, baen-baen ma mangampu. Ndang i do, alai molo berkelanjutan do ibana, gabe masuk tu garis keturunan manang garis huta Rombo, ya dia bisa masuk ke mangain. Jadi mangida konteksna i do. Unang salah pemakaian. Ate. Jadi molo na saleleng on adong na songon i, ya saya tidak, ndang hudokkon sala. Alai alana songon i do pangantusionna, marhite-hite pangantusionta borngin on, boi ma annon tateraphon on. Songon dia do rumang ni ulaon siulahonon. Apakah dia mangampu, apakah dia mangain, apakah dia mangadopsi, kan i do nuaeng asa unang salah mameakkon istilah i. Hudokkon nangkaning, molo mangampu do, ndang porlu mambaen surat pernyataan. Alana dia tidak memutus hubungan antara orang tua kandung dengan si anak, tidak. Dan tidak berhak atas harta gono gini, atau harta warisan, tidak. Untuk apa membuat surat pernyataan? I do kan? Alai mulai sian on tong, molo judul ni ulaon i do mangampu, ndang porlu hita mambaen surat pernyataan-pernyataan. Holan sesaat do i. Mauliate ma di bidang adat naung mambaen hatorangan. Iya. Na manungkun ma masalah na mangain on, nangkin dison wajib mandapot warisan. Iya. Aha do kriteriana asa boi imana mandapot warisan, manang langsung do, manang na wajib do? Ya. Gitu? Iya. Jadi pada umumna molo na jolo kan, diain sasada keluarga i mangain, contoh, ndang adong ianakkonna baoa, iain ma si anak ni abangna, anak ni anggina, kan i do nuaeng. Jala on kan sude diboto angka bius do on syarat-syarat untuk mangain di hita Batak, jelas do aturan ni on da. Adong do undang-undang ni on bahwa molo diain do, ya itu berhak. Cuma ndang diputus hubungan keluarga, hubungan antara si anak na diain on dohot natorasna. Songon dia ma mutus? Ai anak ni anggina do, anak ni abangna do, anak ni angka keluargana, kan ndang mungkin putus. Alai gabe ibana ma menjadi tanggung jawab daripada na mangain kelangsungan hidupna. Kan i do, gabe ianggap ma, betul-betul ma dianggap anakna. I do molo na mangain. Ate. Molo mangain boru, ndang boru ni abang niba manang na boru sian na lain, aha do kewajiban ni imana asa pintor boi lehonon warisan? Contoh, songon au ma na mangain na rahe i, ala berengku mangalap boru Jawa. Hape sampe tubu ianakkonna ndang hea iboto hami. I do tong. Wajib do lehonon warisan tuson, i do maksudhu. Judulna i. Ndang ihargai iba. Berarti molo judulna i non, na sala judul do i, mangampu do i non, ndang mangain i. Ba hita do mangadopi na rahe i, mangain do hita da. Tingki boru. Alana ndang adong dope pangantusionta sahat tusi. I do maksudhu nangkiningan. Iya, aha do kewajiban ala nangkiningan bahasana wajib mendapat warisan. Molo diain. Iya, ai do na rahe i. I do na husungkun. Ndang adong na lain husungkun. Mangain do. Didok ni guru i nangkin, sala judul do i. Aturan mangampu do i, gabe didokkon mangain. Kan tadi do. Iya, iya. Jadi, iya. Jadi, molo pe naung terlanjur i non mangain, amang uda, alai ndang huboto naeng lehononmu artami, ndang hubara. Lehon do, molo burju lehon do. Iya. On na so burju. Iya. Ba lehon do, ai molo wajib do. Na husungkun nangkiningan, aha do kewajiban ni imana tu hita, ala hita istilahna ndang ma jo, tadok ma jo na sala hita manang na so taantusi na rahe i hita mangain. Hape ingkon wajib lehon tuson, hape iba pe so dihargai. Tubu pe gelleng ndang binoto. Masa lehonon, ai tabo ma i manang banyak. Oh, iya. Mau lain tu siapa? Iya. Gabe manang banyak berarti. Jadi, sian awal mangain, gabe berubah, gabe mangampu jadi ate. Ai ndang tusi sala be, ai sala do na rahe i, ndang mangain hape ningon, ai ndang tusi. Ai tutu roha ada warisan, amang uda. Ndang, iba ndang adong nangkin bahasa i mangain, wajib mendapat warisan. Iya, wajib, wajib. Iya. Baik, selesai di mana, baru mau dituntut. Iya. Ai, na iba so dihargai. Oke, mauliate ma ate. Mauliate ma di natuatua i bidang adat. Iya. Na parjolo, sian na tolu poin on, adong do pangantusion mangampu, mangampu anak, mangampu boru. Iya. Mangain, mangain anak, mangain boru. Songon i tong mangadopsi. Pengertianna molo na songon di au, mangampu berarti pamargahon. Songon di au, pamargahon, molo anak. Molo boru, paboruhon. Iya. Oh, pengertian da, anu pe pertanyaan amang natuatua. Mangain. Mangain, na huantusi saotik, molo tung sala pe mangido maaf. Ro ma anak ni namboru manang na amangboru. Iainhon, ibabingkon. gabe marga ni anak ni namboruna manang na boru ni tulangna. Mengadopsi asli dari nol, putus hubungan benar dengan dari yang melahirkannya. On do na boi langsung na dapot harta warisan. Alana berbidang hukum. Molo na dua tu ginjang, ndang adong hukum ni on. Ada hukum adat ada. Na huantusi. Pertanyaanna, molo nomor tolu nangkin, putus hubungan dengan yang pangintubu. Nomor sada, nomor dua berarti masih ada hubungan. Molo dipaampehon manang na diain ma, manang dipamargahon ma anak ni sileban. Ibaen ma gabe marga ni Sinurat. Bapakna on, pangintubu on, marga aha do on? Itu satu pertanyaan. Paduahon, boha do molo songon adat ni on di hita halak Batak sebenarna? Ingkon dohot do pangintubu on di simangajana, manang na cukup do hanya untuk dipasangan, manang na tetap do on gabe marga na dipamargahon i? Jala molo dipamargahon do marga aha ma on? Contohna molo marga Sinurat gabe marga Sinurat ma on. Aha ma panjugon tuson? Pamarai do, manang na pangintubu do. I ma pertanyaan na dua-dua. Mauliate. Jadi mauliate ate. Hulangkon ate. Ya, mangampu nangkiningan i adalah kepentingan sesaat. Ndang i do? Kepentingan sesaat. Toho do i non. Molo mangampu, molo boru berarti dipaboruhon. Molo anak istilahna dipaampe marga. I do, holan na mambedahon do i. Molo dipaboruhon, ndang i do, artina berarti boruboru. Molo dipamargahon, dipaampe marga berarti baoa. Hanya untuk membedakan identitas do i, holan na mambedahon do i ate. Nah, alana on holan sesaat, ndang i do, berarti na berperan di sini dalam pelaksanaan adat adalah i ma na mangampu on, jala tuturna pe sude angka horong ni hulahulana, horong hulahula ni na mangampu on. Sasintongna holan penghargaan di adat Batak do disi non pangintubu i non. I do, ndang pola isi non i sasintongna nian. Alai boha ma rohana? Boha ma rohanta? Hanya sense, hanya perasaan kita. Hita manortori gondangna, aturanna ibana do margondang. Kan i nuaeng. Oke. Taringot marga aha do nion, aha do status nion, natorasna on, kan i do nuaeng. Nah, adong dua istilah. Dia do na tomagon? Natorasna i non diain gabe marga halak Batak. Ndang i do, molo natorasna i do diain gabe halak Batak, otomatis anakna on sude gabe marga na dipaait on. Kan i do nuaeng. Alai molo na dipaampuhon do, ndang adong panjobokon, holan lapatanna molo paranak do ibana, bah. Holan ulos, hanya penghormatan, hanya penghormatan do i. Ndang i do, alana hita halak Batak kan ndang tega, ndang i do, sasintongna ndang isi pe natorasna i nggak jadi masalah. Karena udah hak daripada yang mangampu. Nah, jala i do na manjalo sinamot. Kecuali molo na mangamai hela, kan nunga adong kontenta mangamai hela, ate. Nah, jadi na rohangku tarsongon i ma amang uda. Na boi. Jadi molo taringot natorasna ndang adong marga ni non. Jadi molo masalah hak na diain itu ada diatur oleh angka natuatua. Hukum adat, ndang hukum negara. Kalau dia adopsi, baru diatur oleh hukum negara. Ate. Tarima ra ate. Berarti untuk ulaon adat selanjutnya, ya. Contoh, songon didokkon ni abang on ma nangkiningan i. Songon nantoari ma. Santabi. 7 bulan. Ise do na ro tuson? Orang tua kandung do manang na sinantoari, sinantoari ma tadokkon. Na kandung do ro 7 bulanan, manang na marga sialoho on. Oh. Alana hudok na tutu i nangkiningan sesaat. Iya. Bahasa sesaat on hanya di ulaon saja. Iya. Hape adat ni Batak seumur hidup. Seumur hidup, nggak ada istilah bersama, seumur hidup. Apapun yang terjadi nantinya dia harus boru Sihaloho. Bukan boru Jawa, entah boru Cina. Masa ma ulaon 7 bulan, nggak usah jauh-jauh dulu ya, 7 bulan aja. Pabosurhon. Pabosurhon. Ise do na ro, Amang Natuatua, mauliate. Jadi, mauliate, Pak. Ini berarti kan hudokkon sesaat pada saat itu, dia gitu. Nah, bagaimana kelanjutannya itu nanti tergantung hubungan antara si orang tua anak ini dengan yang mengampu ini, apakah berkelanjutan atau tidak, bisa. Nah, gitu. Alai molo misalna do, ndang diulahon, ai sude huroha mangulahon songon i annon misalna. Diulahon amang uda, misalna pasahat ulos mula gabe, Pak. Iya. Ya. Jadi, inda rohangku molo pasahat ulos mula gabe do parboru. Molo mangantusi parboru on. I ma marga Sihaloho i, ndang i do? Ya, berarti natuatua, berarti natuatua, molo songon pemikiranku, ulaon apapun yang diulahon parboru on, harus berdampingan mereka. Seharusnya. Harusnya berdampingan. Alana jujur be ma hita na mangolu on. On do tugas berat ni na mangain dohot na pamargahon. Tarlumobi ma songon di helanta sinantoari si Nainggolan. Omong kosong nanti adat Batak kalau si anak helanta si Nainggolan tidak membawa dia ke adat. Iya, iya. Berarti na lebih berperan siapa? Suami dan orang tua. Ya. Alana on nama na lebih berkeras. Di adat Batak. Amargaku hamu da. Berarti ingkon au nama mangen. Iya. Akhirnya berarti ndang boi amang natuatua. Maaf santabi, pemikiran niba sesaat, continue, harus ulaon apapun itu, alani aha, nga adong ikatan darah secara tidak langsung. I do tong molo pemikiranku, sian mulai 7 bulan, pabosur, mambahen ulos mula gabe, na tardidi, sampe sahat haduan muse, ulaon na gok haduan, ai alana molo ndang dipaboa Sihaloho on do, manang na tu pangintubu on, alai ndang mungkin ndang dipaboa. Pasti do dipaboa. On ma tong PR-ta, mauliate. Ya, jadi songon on amang uda. Dapat sada pengalaman songon on. Angka boru Dayak. Si nomor 2. Dibaen boru Simarmata. Monding abang on. Marga Simarmata do pasahat. I ma pengalaman. Berarti ndang sesaat. Mauliate. Ndang. Ndang. Ndang sa. Ndang sesaat. Bah, saulak nari tu lahi, angkangku si nomor 2 boru Dayak. Dipamargahon gabe boru Simarmata. Monding abangkon, marga Simarmata do pasahathon tu juru ni angkang borungkon. Berarti tidak sesaat. Tidak sesaat. Berarti ndang diampu. Mangain do i berarti. Tung na mangain pe do ta, ma diampu, ala dipamargahon boru Simarmata nangkin kan. Manang na waktu i ndang binoto do mangampu manang na mangain, ai saru do hita mangain dohot mangampu. Iya. Ai binereng pe artina rupani di kamus bahasa Batak, mangain dohot mangampu hampir mirip. Iya. Hampir mirip. Pas di hampir mirip pengantusionna secara gramatika. Alai molo tajaha literasi-literasi, ndang i do, dibedahon do pangantusion do mangampu, mangain dohot mangadopsi, ate. Jadi molo antah kepentingan sesaat, jala rata-rata do nuaeng on kepentingan sesaat, alani do didokkon mangampu. Jadi molo songon didokkon ni amang uda, ama ni Anju nangkiningan i, ndang mangampu be, mangain nama i molo. Nah, jala singkop dohonon ma annon, tegashonon ma annon, bahwa hanya jangan sesaat itu aja itu. Jadi rata-rata nuaeng on adalah mangampu. Kadang kan songon na nidok ni guru i nangkin, molo mangain dapot warisan. Iya. Molo mangampu tidak dapat. Gitu kan? Jadi adong do tong songon on marga Lubis, boru halak Jawa dibaen boru Lubis. Sunter. Pahompu anak ni Mandohara. Waktu i dibaen boru Lubis on, mangain ninna waktu mangampu mangadi on dapot warisan do, tor dibaen do on ma nomor na saon ma borungku on. Dapot warisan, monding si Lubis i dilean do. Mangain berarti. Jadi waktu i rupani didokkon ndang adong mangampu do ta. Jadi di dia do perbedaan ni mangampu dohot mangain? Molo mangampu hanya kepentingan sesaat. Hanya itu doang. Dan pertanyaan kedua, molo mangampu dohot mangain, dohot do hulahula dohot manang tulang dison? Harus. Baik mangain, baik mangampu. Iya, alana kelanjutanna on tu adat na gok, tu adat purna. Hanya ikatan on do nuaeng na berbeda. Anggo prosedurna sarupa, hanya saja dia boi dohonon rata-rata mangampu itu hanya sesaat. Molo au mandokkon hanya sesaat. Jadi molo tajaha, godang hita manjaha, ndang i do. Botoonta ma annon perbedaan ni mangampu, mangain dohot adopsi. I do. Jadi molo na saleleng on pangantusionta, sude mangampu, sude mangain. Nah, jadi tapatingkos. Memang molo secara gramatika, pangantusion ni mangampu dohot mangain itu hampir sama. Alai dalam implementasina itu berbeda. Ndang i do? Ate. Nah. Oke. Ya, adong dope? Mauliate di hita saluhutna. Ya. Tarlumobi narasumber Ompu Deven. Bahwa mangampu, mangain na sibahasaonta. Ya. Molo adopsi secara negara do mangatur negara i. Ya. Nga bage sungkun-sungkun na sada suara, angka na mandok nangkin i sepaham satu persepsi jau disi. Na gabe sungkun-sungkun antong di adat Batak, dalihan na toru pasti ada kan? Ya. Di na dua on. Nah, mardalan do ison tudu-tudu sipanganon dohot dengke, perangkat-perangkat na lain. Boti ma, mauliate. Di dia do nuaeng on? Hal biasa. Tingki mangampu kan, pasahon ma tong legalitasna kan. Anggo i antong, amang uda, na denggan ma nian, di dalam pelaksanaanna, implementasina ma i, ndang i do, mardalan, i do. Hita nuaeng on holan masuk tu pangantusion, mangampu, mangain, dohot mangadopsi, ate. Jadi molo asing pe persepsinta na saleleng on, ba, tapasada ma persepsinta, ate. Alai molo adong misalna songon na maralo tu rohanta, ya itu hakta do, ate. Ndang paksahononku parbinotoanku tu pangantusionmuna be, ala on malo be do apa, ate. Alana on ilmu sosial do, ndang ilmu pasti. Molo dua tambah dua, dua. Ini kalimat terbuka, ilmu sosial. Jawaban bisa banyak. Alai, selaku narasumber, saya terangkan yang seperti itu, yang saya tahu berdasarkan literasi. Ate. Alai molo adong pangantusionmuna na asing, silakan, ndang jadi masalah, ate. Alai molo hita pomparan Raja Silahisabungan mangulahon, ini kita katakan, di luar ini bukan pomparan Raja Silahisabungan. Ate. Mauliate ma, horas ma di hita, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk, na marhojahon Silalahi Nabolak. Horas ma! Horas!